Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de My School President, uno de cuatro basados en el libro. Llegué al hermoso condominio. El dueño de la habitación se apresuró a darse una ducha. Me quedé para resolver el problema. Está en un sofá, se ha transformado en un lugar para estudiar. El tutor me amenazó con que si salía del baño, y yo seguía sin resolver el problema. Me haría estudiar toda la noche. La vida tiene que ser así de difícil. Me senté e hice un montón de problemas. Rápidamente noté que el apuesto hombre había terminado de bañarse. Él está detrás de mí. Puedo sentirlo. Él inclinó su cabeza hacia adelante para verme hacer las matemáticas. El agua goteaba sobre mi cabeza, ¿sabes? Señalé al apuesto hombre que me miraba. Gotas de agua corrían por mi cara, incluso está jugando. Taju, ¿eh? Solo sigue haciéndolo de nuevo. ¿Estás bromeando? Lo regañé, pero tenía una sonrisa en los labios. Quiero golpear su cabeza. Seca mi pelo, dijo y tiró una toalla sobre mi hombro. ¿Sin secadora de pelo? ¿No es suficiente para molestarme quien está haciendo matemáticas además de hacer esta tarea? Si esto continúa, mi cerebro se congelará. ¿Quién quiere ser responsable? Pero de todos modos, todavía se aplican los deberes. Siéntate, ordené y lo hizo. Lo froté suavemente por miedo a la caída del cabello. Luego me regañará nuevamente. Intenté leer la fórmula del límite. ¿Por qué? No me molestes con eso. Mejor déjame cantar, bailar, cantar poesía y recitar oraciones. Mm, murmuré porque la estupidez comenzó a aparecer y pegarse a todos los cerebros en su instante. ¿No recuerdas? preguntó el hombre guapo. Bueno, si mal no recuerdo. Ha pasado un tiempo desde que lo dije. Sí, respondí lentamente. Si el sistema de gobierno de mi cerebro para pensar y leer falla, causará que baje mis exámenes parciales, mis calificaciones de fin de año y que no pueda aprobar mis exámenes universitarios. ¿Quién sería el responsable? Recuérdalo más tarde, me quejé. Recuérdalo más tarde, me imitó, agarré su cabello. Tonto. Lentamente advirtió ferozmente. Este tono de voz sigue siendo de primera, así que tengo que obedecerlo si no quiero salir lastimado. Vuelve aquí. Él obedeció. Date la vuelta y siéntate con las piernas cruzadas frente a mí. ¿Tú también tienes bigote? Levanté la cara y me sequé las cejas y las sienes de ambos lados hasta que vi unos mechones de pelo en la línea de la mandíbula. El guapo no dijo nada y siguió mirándome. Mi cara tiene suciedad. Escucha, ¿te gusta en secreto? dije sarcásticamente. Extraño. Escuché e inmediatamente lo miré. Ja, ja, está bien. Lo averiguaré por mí mismo. Ah, solo estaba bromeando. Incluso si te gustó, no lo aceptaré. Yo dije. ¿Por qué? hizo un sonido de segundo nivel, como una tormenta comenzando a formarse. Lástima, le hizo una cara fea. El hombre guapo me miró y arrugó la cara. También hago ruidos molestos. Vamos, ponte tu ropa, quiero estudiar. Lo patié del asiento, estaba mostrando su abdomen marcado sin vergüenza. ¿Qué tal si lo echo a patadas? El apuesto hombre no dijo nada, se levantó y caminó hacia el dormitorio. Luego salió con una camisa blanca oscura y calzoncillos boxer azul oscuro. Primero enséñame, luego me daré una ducha, le dije. Bañarse dijo bruscamente. Sí, grité de frustración por su interrupción. Rápidamente fue a su dormitorio a buscar ropa en su bolsa con toallas, también artículos de tocador. Quince minutos más tarde salí de la habitación con una camisa colorida y calzoncillos de color rosa claro.